Республикадағы чир-суғ ӱгренҷең музейде Кызласовтың регионнар аразындағы хығырығлары сигізінҷі хатап иртілер. Наука-практика конференциязы учёныйларға, істезігҷілерге тархын ис-пайын хайраллир, аны чонға кӧзідер киректі опытнаң алызар, сағыс пӧгіннерінең ӱлезер оңдай пирче. Пӱӱлгі чыылығда 80 азыра кізі араласхан. Ол санда хонҷых Тыва Республикадаң, Хызылчар крайынаң, Омск облазынаң паза Моол чирінең аалҷылар килгеннер. Республикадағы музей Упсо-Нурскай аймакнаң палғалысты 3 чыл мының алнында наа чіли тудып пастаан. Совет тузында андағ контакттар кӧп полғаннар. Че 90 чылларда хайдағ-да, ол туста піс пірдее ниме пілбеебіс, хайди олар анда чуртапчалар, хайди тоғынчалар, хайдағ музейлер полчалар, а ол чағын регион. Катановтың хығырығларында ӱс аймах секция тоғынған. Мында археологияның этнография, ідӧк краеведение сурығлары, чидіглер паза сидіксіністер ӱзӱрілгеннер. Че Хакасияда чарлалған ӱгредіг чылында ӧӧн хайығ школадағы, аймахтағы паза республикадағы музейлер тоғызына салылған. Андағы ис-пай чиит тӧлні тархыннаң таныстырар чахсы оңдай пирче. Хайзы постың чирі-суун тирең істезіп, Кызласовтың ӱгренҷілер аразындағы хығырығларында араласча. Наука-практика чыылии Ағбандағы пастағы школадаң пасти республика синіне читіре ӧс парған. Палалар аразында тархынға, хайдағ пістің пай чуртазыбыс мының алнында, пістің ӧбекелерібістің хайдағ чуртас полған, уғаа хайығ интерес пар. Ол саринаң піске кӧріл парған пу конференцияны мының мындар тилідерге. 2019 чылда пу конференция таныхтирбыс 95 чылға, ниме, Леонид Романовичтің Кызласовтың тӧреен саринаң. Саблығ учёный, историк паза археолог Леонид Кызласов Илбек Ада чаа соонаң Москвадағы Ломоносовтың адынаң хазна университедін тоосхан, андох профессор полып чуртазы тооза тоғынған. Ол 14 доктор, чарым чӱсче наука кандидадын ӧскір салған. 500 азыра статьяның, 16 монографияның авторы. Ол тоғыстарны Хакасиядағы ӱгредіг министерствозының сайтында таап аларға чарир. Учёныйның адынаң Таштып аймаанда иң пӧзік тағ адал парған.